Hello, it's Mr. Aindriú de Paor agus should I go a Phobail shrá ina héimse sa tóir thuairimí nGael cheisna le. Agus an tachtain seo tá agran speisialta I gcuine I ggófort le hasclub Bloc Voyage. Céir is hasclub Bloc Voyage Aindriú Clism si bhrá? Well, is comórtas é. An comórtas tá an ná tá mid ggéire urbse pictorgan áit is deise dain dar líbse ar chur chuúni. Tá míadna I ggófort le interrailing packages I ggéire deise thorchuíbse. Pacáiste interrailing a bhuachait. Now, tá tuile ólis féin gomórta seo le fáidir an si bhidlín www.tgcahar.ie/contosig bloc. Ach, inómh, tá mise ag gula seach gotí chathair baile chluie le leabhart le daoine faoin na hátainna is deise dain dar lo shoot. Well, bhí sé Jackar áitriú tá golóir áitina go men ó do bhola ach the rennig mé Huntington in New Iarraidh deire cá mé am sin cúpa bliain ó hin agus bhí sé go hála nó héh áitina le cuairteoirtear trána achóirithe tá annachhuid annachhuid le feicáil ó héh an nóidiride agus tá daoine an asán mar dúirt mé mé an cúpla cara agus the Bloc siad linn mar bhína áitiúla in óire. The body beag I ggurcaigh ar an costa, dó sios ó Ciarí sios ar chosta chuig Curcaigh de bhan an glantóir. Agus bhí an trá agus na bád beag seo tafta seo agus bar an sin a brano machar nisce the green spalpa agus dochreide te. So bhí an síon sin agus pint bottle agam in lá a bhí go híntach agus just capra dastanta agus agus sin an fancy áilte ar fád. In Indonéis agus Ilan Bali áit gohfuil an trá is deise agus is áile dain ann trá padang a thugtar ar tá sé go hálan tá tú is site ar trá trópacach tá an ganmh bán tá an green spéir tá tú braniú amach ar an bharige ciún séimh das agus tá tú san áit is deise dain. Bhí deis gom kinda roinn taistealaí an go bliain nuas agus chaf mé itheháin ar an mascéad mór a bhí teach píscan sin so nuair bhúscail mé ar maidin bhí ceoir an bharige bhí na céad rónta ann freisin agus bhí cearcha cuilig gachra down agus tá sé nóstal siar an am so sin thar cléanta a teachta éarnach ach sí go éis sin náteáil ar down.